Dzień dobry Państwu, witam w studio fotograficznym B5 w Rumie. Dzisiaj robimy sesję dla kaszubskich idoli. Niestety, czy jest się chorym, czy zdrowym, zdjęcia trzeba robić, także zapraszamy na małe backstage sesję. Jakie mam marzenia? Jak na razie to skończyć szkołę, a potem zaistnieć na polskiej scenie muzycznej. Uczę się w 9 ELO. To jest w samym centrum Gdyni. Polecam wszystkim. Bardzo przyjazne liceum. Kryfów sta w lewceje, każden z nich znaje mnie. Płena w tyl, dzieje trun, tu je młeja hecz. Potrafisz robić pompki? Na 20 przysiadów. Czy Kaszubski Idol 2012 jest wysportowanym chłopakiem? Proszę, zaprezentuj. 1, 2. No i co? Radio Kaszebę. Jest medlewaj. No i powiedziałam kaszebę, dobra. Czy to wygląda profesjonalnie, że ja trzymam tak mikrofon w dłoni? A nie? To naprawdę się nie nadaje na antenę. Radio kaszebę, jest medlewaj. I co, jest okej? Tak, teraz tak. Tak, jest Korea. Patrz się w stronę, tak jakbyś to robił. Może kolejną osobę teraz weźmiemy. Andrzej, wystarczy ci tutaj z Martynką? Nie. Tak.